Ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda. Round 1. Fight. Ya! Do! Ha! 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 KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Business. Don't take it personally. Get ready for the next battle. I hope you're... Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 4. Fight. Yeah.
Final round. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma.